Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Badrus Shadiq, sè ampon molang kaulâ ajunan dâ' ka salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Sya'rani, Kyai Abdul Rafiq, Kyai Abdul Ghafur, tor ta' kalèp ajunan Kyai Abdus Syukir, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, ajunan Kyai Haji Ma'ruf Jauhari beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pengasuh madrasah atau lembaga pendidikan Miftahul Ulum, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, baik pemangku dhisa beserta seluruh aparatur desaèpon, wali santriwan dan wali santriwati, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â bânnè coma ètambi ngan bisaos, tapè sampè' ka akhèrat pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhiyâ ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan samoghâ'â èpamaso'a dâ' ka kalompo' sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkanya, dalam rangka amet salamet, nyo'on salamet, kaulâ bân ajunan na' poto èsabâ' ka pendidikan, ka'dinto tojjhuwânna ma'lè dhâddhi na' poto sè tako' dâ' Allah Subhanahu. Karna kalabân tako' dâ' Allah, kaulâ bân ajunan nèka bhâkal salamet. Dhâddhi, salamet nèka ta' èokor kalabân jabatan, Salamet nèka ta' èokor kalabân dhunnya. Salamet nèka ta' èokor kalabân pangkat, tapè salamet nèka èokor kalabân tako' dâ' Ghustè. Mangkana bi' Allah nèka èjhânjhi'in, "Inna lil muttaqina mafaza." Sè bhâkal ontong nèka budiyân orèng-orèng sè atèna tako' dâ' Allah. Insyaallah, orèng Tambingan Galaksi tamaso' orèng sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tamaso' orèng sè bhâkal salamet dhunnya bân akhèrat. Allahumma. Namon, Nabi Muhammad nèka ampon aparèng pengumuman bahwa orèng nèka senneng molaè dhunnya. Bahkan kasennengngan ka'dinto bhâkal èghibâ ka akhèrat. Nèka bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, bâdâ empa' parkara sè empa' nèka mon èkaandi' bi' kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan è dhunnya bhâkal dhâddhi orèng senneng, è akhèrat insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè maso' ka sowarghâ. Jhâ' endâr amin ghâllu. Lo ètemmo jhâ' andi', amin. Kèng mandhâr sè hadir andi'â sè empa' nèka, amin. Bi' dhân kaulâ sè empa' nèka èkabâlâ'â, sè empa' nèka èpadâpa'a, sampèyan kènga'è mandhâr palèmana dhâri pangajiyân dhâddhiyâ lè-ollè. Ngghi? Karna mangkèn nèka orèng ngajhi nè tor kadhâng lo ètemmo ollèna. Kèng la ka pangajiyân, dâteng ètanya'aghi, "Apa koca'na, Yu?" "Tao, Lè', lebur, Lè'." Dhâddhi karo ollè lebur tok. Mangkana, empa' nèka èpadâpa'a, empa' nèka kènga'è, empa' nè mandhâr bisa èamallaghi. Amin. Nabi Muhammad menyatakan bahwa orèng nèka bhâkal bhunga, orèng Tambingan Galaksi nè. Ma' ghâwât nyamana Galaksi. Ternyata ghellâ' èghâbâlâ Galaksi nèka geladak besi, yâ, kok. Hah? Rempa'? Apana rempa'? Gheladhâgghâ rempa'. Yâ, tambâi Galaksi Pa'. Dhâddhi geladak besi ampon rempa' dâ' iyâ kodhuna. Coba, ada empat, empa' nèka mon èkaandi' bi' ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka èjamin bhunga, èjamin jembhâr, èjamin senneng. Sè ajamin bânnè Kholil Yasin, Kanjeng Nabi. Artèna mon sè adhâbu Kanjeng Nabi nè pastè teppa', Ka'. Karna Kanjeng Nabi nèka shadiqul masduq, orèng sè ta' toman ghendhâk, orèng sè lo' toman lècèk. Kalau yang menyatakan Muhammad Rasulullah, bi' Qur'an èghâbâlâ, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Mon sè adhâbu Muhammad Rasulullah, pastè teppa'. Lo' padâ bân Muhammad Tambingan. Alangkong ga' mata kok padâ ka' Muhammad iki ayam gua. Mon è Tambingan makè nyamana Muhammad tèngghu ghâllu. Mon Jum'at mangkat di-budi, molè dâ'-adâ' sandhellâ porbân sè ghântengan. Makè Muhammad jhâ' toro'. Arba'un min sa'adatil mar'i. Bâdâ empa' parkara sè dhâddhi kasennengnganna kaulâ bân ajunan. Perhatikan. Kaulâ bân ajunan mon terro sennengnga, empa' nèka pastè kaulâ senneng. Mon sampèyan ta' senneng, sè empa' nè bâdâ sè budhu sala sèttong, Ka'. Karna sè masenneng empa' nèka, sè maruwet empa' kèya nèka. Empèyan mon sossa, empèyan mon ruwet, pastè empa' nèka sabâbbhâ, adâ' sè laèn. Sè senneng pastè empa' nèka. Dhâddhi mon sampèyan senneng pastè marghâna empa', sampèyan mon ruwet pastè marghâ empa' nèka. Maka sè empa' nèka pabeccè' sampèyan bhâkal senneng, sampèyan bhâkal bhunga. Pertama, senneng nèka èkaollè kalabân ponapa? An takuna zaujatuhu shalihatan. Orèng nèka mon terro sennengnga, rèng lakè' kodhu andi' binè shalihah, orèng binè' kodhu andi' lakè. Bânnè nyamana soleh. Makè nyamana Misnadi mon bhâghus soleh. Makè nyamana soleh mon ngèco'an sannyo. Rèng lakè' mon terro bhunga'a, kodhu andi' binè. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, "Hanya istri yang saleha." yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Dhâddhi jhârângkong. India iku. Jhâ' ma' ètemmo jhâ' ponakanna Amir Khan ko' kèra-kèra. Tapè mon rèng binè' nèka lo' bâdâ bi' rèng lakè', Ka'. Rèng binè' nèka bi' Allah lakar èghâbây lebih setia dibandingkan seorang laki-laki. Iyâ, Bu? Rèng lakè' ro makè setia, setiap tikungan ada. Rèng lakè' ro makè setia, selingkuh tiada akhir. Atau setia itu sekolah tidak, ijazah ada, setia aja. Karena sanèka, anapa rèng binè' nèka ma' bi' Allah èberri' perasaan setia? Perhatikan. Essèna pèkkèrra rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' padâ. Ta' padâ. Mon rèng lakè', rè, arè tang kanca bun bârâ', rè. Iyâ, kan. Enjâ', ko' ta' mèkkèr terro, patako' sarong èbungkar, lho. Toman ghulâ pangajiân, pas sarong èberber angèn ghibâ ka attas. Bocang ghulâ ma' teppa' ka angèn janda, jâ. Mon pas sè èadâ' binè'an kabbhi bâ lato-lato. Soro molè kadâ' nèka. Molè. Ca'cen tako' akemmè, yu. Hah? Hah, lato-latona cè' keluarga, yâ. Nanti ngorèng sè la gila. Allahumma sholli ala Muhammad. Operator, ta' langkong ebbas korangè. Operator, ebbas nyo'on korangin, ihu nyo'on korangin, treble nyo'on tambâi. Cek. Terros sakalangkong, operator. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jân jelas, jân jelas, ghi. Lakar rèng lakè' nè bân rèng binè' ta' padâ. Secara pamangghi ta' padâ. Rèng lakè' nèka, arè tang kanca rè. Nèka lakar bur-leburna ka rèng binè', Bu. Heeh. Bâ ta' parcajâ sampèyan. Rèng lakè' nèka rèng binè' bânnè karo sè ngodâ. Makè sè towa pagghun lebur. Tèghuna. Coba mon sampèyan andi' majhâdhi' omor 80 tanya'aghi, "Iyâ, Bâ', ghi' lebur, Bâ', mon nemmo janda, Bâ'." Ku ta' nyambit. "Oh, la, la. Oh, la. Apa mon tek-kettek." Enjâ' kèng tako' rembi' kok, deh. Nga' rembi', Bu, enjâ', Bu. Maka rèng lakè' nèka, hadirin, ta' padâ bân rèng binè'. Orèng binè' nèka, pikirannya yang terbesar itu bukan laki-laki. Pèssè. Kalong, sello', ghellâng, kalambhi, ettas, sandal, skincare, MS Glow. Kajâ' beddhâ' mon dhing rèng binè'. Lambâ' dâ'-adâ'eng beddhâ' Kelly. Marè Kelly pas aobâ pipa. Pipa ta' osom pas entar ka yen-yen rowa. Pan èangghuy pas akonglet bân mowana rowa. Mangkèn MS Glow. Krim pagi, krim siang, krim malam, mon mellè bân lulurra 2 juta. Sè lakè' kaossa bâdâ bâca'anna è budi, "Istri glowing, suami gering," èko. Ta' ghâringnga mon pèssèna kopi bân karèt èpatompes èkabelli beddhâ'. Yâ kèng potè, Ka'. Tèra, ngornyang. Bânnè karo bersè, lècèn. Lala' nèka nglosot dâ' iyâ. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, Bu. Polana lècèn. Tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar. Enjâ' mè' tao sè nyelkèt ka bujândhâ kè'-lakè'an, yâ. Mè' tao anga' kèya, rè. Èlè temmo lakè'an è bun bârâ' nyelkèt ka la' dhiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng binè' nèka pamikirannya ta' padâ bân nèka. Mon nèka pèkkèranna sè palèng rajâ nèka orèng binè'. Mon nèka ka rèng binè' makè sampè' towa pagghun lebur. Mangkana lambâ' bâdâ lagu Awara, Ida Laila lambâ' acarèta balakè' bân babinè' atokar. Bâdâ kan, ghi? Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Bâdâ lambâ', ghi? Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Mbak akopa' kèya, rè. Èngghi, Pak, ghi' lebur mon bâdâ paraban raddhin. Bodoh, ya. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Rèng lakè' nè makè seppo pagghun lebur. Karena lakar secara takdir, empèyan ta' osa unjuk rasa, nèka sokan Allah, nè takdir Allah nèka. Padâ bân rèng binè', rèng binè' nèka makè towa pagghun lebur ka kalambhi. Pagghun lebur ka pèssè. Pagghun lebur ka emmas. Laèn, Bu. Mon rèng lakè' nè enten ka dhunnya biyasa nè. Tèngghu kalambhina ghu ta' lar-ladhâr, Bu. Tèngghu tang cancer. Mala koccana èlang è sarè ghellâ' sè mangkadhâ ka pangajiân. Coba tèngalè, Ka', kalambhina ghu ta' bur-lebur, ghi. Nyar-anyar, sè bersè. Nèka polana koca' mangkèn bâdâ imtihan, molaè bâri' la èsetrika nèka. Malem, samalem sabellunna tèdung, èoddhiyaghi, Ka'. Bhender. Sè mangkadhâ ghellâ' sè masang kodhungnga satengnga jam ta' marè. Laèn, Ka', laèn. Ijâ lakar lebur-leburna kalambhi. Mangkana. Mangkana modella kalambhi bhâi, antara rèng lakè' bân rèng binè', padâ napa ta' padâ? Ta' padâ, rè. Tèngghu mon modella kalambhi lakè', rè. Anè molaè zamanna Nabbhi Adam sampè' mangkèn pagghun nga' rè. Tèngghu model ta' karo nga' rè, adâ' kèya. Adhu, mon dhing rèng binè', ya Allah. Bâdâ sè arampè duwâ' dinang, rè. Bâdâ sè kerker pas kènè' konco. Bâdâ pas mèrèng salajâ, dâ' iyâ, rè. Bâdâ kersoè dinang, rè, ka bâbâ, dâ'. Bhender? Dâ' remma. Daster bhâi, dhing rèng binè' 80 modella, Ka'. Lambâ' dâ' adâ'. Lèbât pon. La ètemmo jhâ' bhâreng acaramah, lèbât nang-tennang ngènom ès. La ghellâ' Ki Badrus Shodiq acaramah nè'-kènè' neng-enneng, jhâ' ètemmo jhâ' kèyaè jhuwa. Pan engko' acaramah, pas la biyasa nyengghu sakanca'an ngara. Polana padâ kènè'è. Jhelling, Cong, ma' kènè'-kènè' mon abulu rè towa jhâ', Pa'. Arè. Empa molè bi' ko' marèna kè. Panitia, terraghi arè panitia arè. Ijâ padâ kènè'è. Hasèlan polè pentong bân aku arè bi' ko' marèna. Kulâ Madhurâ toman kaonjhângan ka acarana TK. Dhâddhi TK abâdâ'aghi imtihan. Kulâ kapan acaramah, ongghâ kabbhi ka attas na'-kana' nè kènè'an. Allah, ngarabi na'-kana' nyangghu siswa anyar, ko'. Enjâ' terraghi ghâllu rè, Ka', adâ' terraghi rè. Terraghi aghi rè. Enggak mulai kadang. Èsangghu dârâ dâ' rèm ko' èkopa' èko. Ghi' atolè polè, ghi'. Jhâ' ghuliyân, Lè', toju' na', yâ. Yâ, neng-enneng la ngakan la' dikor ca' jhâlân, yâ. Pon, terros, terros. Perhatikan. Daster saos dhâri rèng binè'. Lambâ' dâ'-adâ'âng. Sekken ghân lè'èrra, Ka'. Karo kèng lè'èrra sè peddhâng. Lengngen lanjhâng. Panabit akotas. Peddhâng ko' tengnga'na. Èlang. Panabit sè lengngen lanjhâng, ketthok ghân dinna' lengngen pandâ'. Panabit jhân ka attasan, ketthok è attas dâ' èbhu. Lèbur pan nyanggu nyerrengseng buluna pè'-keppèng kalowar dâ' iyâ. Panabit pas loros akotas sanèka karo karè ka bâbâna ka attas tadâ', ètalè'è duwâ' dâ' iyâ. Panabit talè sè duwâ' karè sèttong malang dâ' iyâ. Mangkèn adâ' talèna sakalè kaèn ètto' dâ' iyâ. La ghulâ sè bingong ma' bisa cekka' èpakatèng ka apa kalambhi jâ. Ka apana? Èpakatèng ka apa, Ka'? Èpakatèng ka nang. Kenapa? Laèn. Mangkana mon dâ-padâ mellè kalambhi, Ka', antara tang kanca rè bân nyonya rè laèn. Tang kanca rè mon mellè kalambhi dâpa' ka roma, èbuwâng è ceppah, èpakatèng ka pako. Pala parlo èangghuy, marè èsabâ' polè. Kèng mon nyaè rèya, Ka', rè. Mon mellè kalambhi anyar dâpa' ka roma bânnè èsabâ', èngolokaghi rèng mabârâ'. Andi' lako suwè, ko'. Apa, Yu? Arè, Lè', tèngghuwaghi, Lè', ko' mellè kalambhi anyar ghi' buru è pasar. Jhâ' rèngan ko' rencana abâlânjhâ jhuko' dâpa' ka pasar, pan mo kalambhi anyar, Lè'. Ko' abit nemmo Shopee, bi' ko' èbellè jhâ' rèngan nemmo cocok, Lè', pong tèpon dâpa' ko'. Mon salaèn akopa', ta' akopa' rèya. Ghellâ' akopa' kadhibi', apal-pal ka. Waalaikumsalam. Korang saparapat. Saya ba'da zuhur itu masih mau pindah ke Sumber Jambi. Ya, sè dâpa' kol 9. Ya, sè paongghâ 11.30. Hah? Ta' messa'na, saèng. Apa hubunganna nasè' bân caramah, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâdâna polè. Dhâddhi bhunga nèka sè partama napa? Langsung èlang, ya. Alhamdulillah. Kita toron, dia langsung èlang. Orèng lakè' andi' binè soliha, orèng binè andi' lakè so. Dina makè ta' ghântheng, kor tanggung jawab, Bu. Dina makè ta' patè ghântheng, sè penting ajâgâ bân perhatian. Bhender? Makè lakèna ghântheng, sala ghântheng soghi kèng ta' lè-molè, sampèyan bân malem kèr-pèkkèran. Tako' sè lakè' abinè polè. Panabit bi' sè kèr-pèkkèran pas dâgâ bi' panyakèt, essurè nga' lèntèr, koros. Sementara è malao'ong sampèyan andi' lakè, lakèna jhubâ'. Sala jhubâ' malarat. Abu, kèng binèna lempo. Ètanya'aghi, "Kakè ta' kèr-pèkkèran, Lè', mon lakèna ta' lè-molè?" Nyambit, "Katang lakè jâwâbhânna polè paraban, yu, jhâ' rèngan ap-sa'ap buru ka adâ' èko." Torè, andi' lakè ghântheng kèng kèr-pèkkèran tako' abinè polè. Andi' lakè jhubâ' kèng tennang. Mèlè ghântheng apa jhubâ'? Sapa sè mèlè ghântheng ghi' buru, jâ? Karena pada hakikatnya, ternyata ghântheng bân raddhin, ghântheng bân raddhin mon èkèr-pèkkèr ghu ta' coma untuk tatangghâ, ta' ènggi, Ka'? Èghibâ ka olemman mon binè raddhin, angghâ. Èghibâ ka pasar mon lakè ghântheng, angghâ. Heh, kèng mon è roma nokolan makè ghântheng ta' kèra senneng sampèyan, Bu. Bhender? Kèng mon kandhâna kasar makè la ghântheng sampèyan ta' kèra tennang, bhender? Sè binè' ngupload status, "Perempuan dicipta dari tulang rusuk." Tek, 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 tek. Pas è bâbâna bâdâ bâcaan, "Perempuan tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Perempuan tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi perempuan dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar perempuan dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Mako, pa' jhâ' lakè' kakè. Lah kan untuk binè'. Lah, arè lakè' apa binè' rèya? Hah? Sarong, sarong buka kok. Lakè' apa binè'? Cuma niku, niku. Sè èberri' kata-kata adâ' iyâ sè lakè' akopa' sakalè. Otabâ ka grupan apa rèya? Mè' aghuli bâuna mon aghellâ'. Pon, èdu'aaghina. Lakèna sampèyan mandhâr teppa'a ka sè ghântheng, mandhâr atèna bhâghus. Amin. Sè lakè' èdu'aaghina kèya, rajina sampèyan mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' sè solihah tor jhughân raddhin. Amin. Mandhâr bi' Allah bâdâ tekka hajhât. Bân kalabân barokana pangajiyân sè lakè' sè ghi' ta' araji, mandhâr dhuli tapangghi bân orèng binè' solihah. Sè binè' sè ghi' ta' alakè, mayu alakè engko', Lè'. Arapa, Bu'? Mènta alè' ana'na, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, lè'-alè', mabâlâ'â ka lè'-alè' sè ghi' ta' alakè, jâ. Sampèyan mon terro ollèya lakè bhâghus, maka sè partama ca'èpon ulama, sampèyan pabhâghus. Orèng binè' nèka mon bhâghus, insyaallah bi' Allah bhâkal èberri' lakè. Anapa sebab? Karena lakèna sampèyan nèka bhâkal èpasettel bân sampèyan. Biyasana, mon nyaè, lakèna kèyaè. Bhender? Mon ustadzah, lakèna èter-setellaghi ro, Ka'. Iyâ, biyasana mon sè lakè' malèng, iyâ sè binè' ampo ngèco' andurin ca'na ghellâ', ro. Bâdâ sè ampo ngèco' andurin. La haula wala quwwata illa billah. Berarti nèka malèngnga dhurin sè ngajhi nèka. Bapak Ibu hadirin hadirat malèngnga dhurin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto. Pramèla ka'dinto. Maka sè partama, anyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan rajhi, raka, lakè, binè, atèna mandhâr èobâ'â èpadhâddhi orèng saè. Amin. Mandhâr èpadhâddhi orèng ghus-bhâghus. Amin. Karna mon la berangkat dâri keluarga saè, mon la binè solehah, mon la lakè soleh, nèka kunci kebahagiaan pertama, Ka'. Rèng lakè nèka ta' kèra nemmo ruwet kecuali ketika atokar bân binèna. Bhender? Bhender. Rèng lakè nèka pajembhâri neng è lowar, Ka'. Pajembhâri sampèyan bâdâ è lowar, apolong bân kancana senneng, apolong bân kancana bhunga. Molè dâpa' ka roma, pas sè binè alèssa acampo. Pas sè binè merengngot, èlang ta' èlang bhungana? Ngèdhing, Bu'? Sabhâligghâ, Ka', sampèyan è lowar ruwet, è lowar sossa, sampèyan ajhuwâlân ta' paju, sala ta' paju, pèssèna èlang. Molè dâpa' ka roma, sossa, kèng dâpa' ka roma sè binè ngambâ' è dhâng labâng pas mèssem. Apana polè pas sambi ènyanyè'è bi' sè binè, "Jab tum hi ya nahi, hi jivan mein laya ke tune kavera savera. Jab tum hi ya nahi, jagah jagah rehte koi koi rehte ko, sar se hai pyar ki baatein." Tao artèna sampèyan? Padâ. Kok padâ ta', ya padâ ta' tao, padâ remma ya. Sampèyan ruwet è lowar, ajhuwâlân ta' paju, sampèyan sossa è lowar, sala ta' paju pèssè èlang, kèng dâpa' ka roma sè binè mèssem. Kadhi napa sè ajhuwâl, Ka'? Tao, Lè', sala ta' paju, pèssè andi' ghi' èlang. Pas nyambit sè binè, "Dhigghâl, Ka', pasabbhâr, bâdâ bâktona bi' Allah èberri', bâdâ bâktona bi' Allah èpondhut." Dhunnya nè pèssè padâ bân songot, Ka', ècokor mangkèn lagghu' tombu polè. Mon karo mas'ala dhunnya ghulâ bân sampèyan kennèng sarè, sè pentèng bhâdhânna sehat, mandhâr bi' Allah barokah. Lega ta' lega? Lega napa ta' lega? Torè maso'-maso' lèngghi, Ka', toju' ka dâlem. Kapan sè lakè' toju' pas èngghâllaghi bidhâng jhâi. Nèka bidhângnga, Ka'. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Kopina ghi' tadâ', Ka'. Dhuli ngala'aghi. Dhâddhi mon lakèna dâteng, ya, Bu', berri' pèlèyan. Nèka aèng, nèka ètè, Ka', nèka kopina, Ka'. Dâ' iyâ. Mon sampèyan parlo kopi susu, Nang-tennang. Dina makè ta' andi' dhunnya kèng mon sè binè' jembhâr, kèng mon sè binè' alèssa ta' asambhung, alèssa ta' acampo. Sampèyan tennang ta' tennang, Ka'? Ya Allah, makè pèssèna bânnya' mon bân malem ngoronyo rèya. Ta' ngèdhâ tèdung sè lakè'. Jhâ' tor kadhâng sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Tapè bânnè rèng binè' Tambingan, Ka', bânnè. Nèka sè bânnya' Indonesia. Bu, mon neng Indonesia kennengnganna, Ka'. Jhâ' sè lakè' karowa tanya roko', sè nyambit anyabâ ghâllu, rè. Dimma roko' ro, Lè'? Ghu ta' è dinna', rè, pola kèng bi' kakè èyallè. Anyabâ. Kakè, Ka'. Jhâ' rèngan roko' ètanya'aghi ka orèng binè' mè' ta' èangghuy otak, jhâ' engko' mon ngènjhâm ghu toman ngènjhâman roko', jhâ' engko' ngènjhâm korè. Kèkèrè narapa neng binè'-binè' kita repot, kura-kura kita ara-kura, bakumba kita bakumba, lè' tali korè, pasti roko' tadi kita la bikin mata jadi eko. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Hu, teppa' ka rèng binè' apa Tambingan rèya? Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu. Allah. Mè' ontong ta' abinè dinna' engko', Ka'. La kadhung ollè ghighir, Ka', pas enga' radio rosak, ro, Ka'. Onèng radio rosak, sampèyan. Radio rè mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' jâ-kajâ, Lè'. Jhâ' jâ-kajâ èkèdhing bi' malao' ta' nyaman." Torot! Engko' la kadhung panas, sakè'. Bo, makè ta' bândhâ iyâ napa kakè, Bu'? Ta' olli cangkè sattar. Ta' olli. Cukemmè ana' ngarana. Sabhâligghâ, Bu', empèyan. Dinah makè la dhunnya ta' patè bânnya', kèng mon sè lakè' kandhâna alos, ta' masakè', jujur, bâdâ ponapa arembhâk, jembhâr napa ta' jembhâr? Kèng mon sè lakè' ta' abhâk-rembhâk, bâdâ pa-apa temmo la èkèdhing bhertha ta' nyaman, sè binè' ngupload status, "Aku lebih senang kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan kebohonganmu." Adâ' sè binè' sambi ka dâpor sambi aghurèng jhuko'. HP-na èsabâ' sambi a-TikTok-an. Wanita mana pasti tak tahan apabila suami dujan ngakan. Bherrâs larang, Allah. Binèna sapa rè, Ka'? Bherrâs larang èko. Padâ ghân tello' bellung polo, Bu'. Ammo, nèserra. Kala' empèyan ros-koros, Ka'. Alhamdulillah, binèna paghun bok-tebok. Larang mangkèn, larang, yâ, Bu'. Makè Bhângkalan padâ mangkèn. Mon tar ka rèng matè kaulâ man ro mangkèn dâri roma ngèbâ tas bâriyâ, Bu'. Ambu è toko è lowar. Biyasa lambâ' kan ngèbâ dâri roma bherrâs. Mangkèn ngèbâ tas bâriyâ ambu è toko, pas atanya, "Bâdâ bherrâs, Lè'?" "Bâdâ, Yu." "Ghân bârâmpa sakilo?" "15.000." "Bâdâ sè jhubâ'ân, Lè'." "Bâdâ, Yu, ghân 13 kèng ancor." "Ajâ sè palèng modâ, Lè'." "Sè palèng modâ ghân 11 kèng bânnya' kapangnga, Yu." "La, mellèya bân kapangnga jhâ' engko' 2 kilo, Lè', èko." Padâ, Bu'. Allah, cè' padâna. Palèng sè è Madhurâ nèndhâ dâ' enna' ngarangnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu'. Padhâddhi rèng binè' soliha, ghi. Padhâddhi rèng binè' sè sabbhâr, ghi. Padhâddhi rèng binè' sè narèma. Padhâddhi orèng binè' sè sabbhâr arabât lakè. Iyâ, Bu'? Oh, jhâ' tor kadhâng pan peggel ro, Bu', ka panèraghâ pas melkot dhep dâjâ. Bâdâ sadhâjâ. Allah. Èraghâ polè pas napang. Bâdâ, Bu'? Kapan napang pas gerrâ. Ta' nèng li'-bâli' mahlok. Cang sè lakè' dhâ-padhâ napang ta' ngo' abinè bârâkkai bâlâmbâ' èko. San-mèsan nongngep. Bâdâ, Bu'? Allah, bi' sè lakè' pan lagghu' lesso. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ sè ampo ta' ghellem. Lo' atanya'a ka rèya ko'. Bâdâ sè ampo èajhâk ta' ellem, Ka'? Allah, bânnya' èko. Ta' ollè, Bu'. Lesso, Tat, lesso. Bâdâ sè dâ' iyâ, kan? Cellep, Ka', lagghu'. Marè sobbhu. Marè sobbhu èlang tana. Lesso, Ka'. Dâ' iyâ, Bu', mon sampèyan lesso kabâlâ, "Ka', engko' lesso, ko' tèdungnga, apa ca'na kakè thok-nyèthok dhibi', ko'." Perhatikan, kaulâ madâpa' sèttong hadis rè. "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyih." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka binèna, ngajhâk tèdung, bânnè ngangko' bâto. Fa abat, pas ta' ellem, lesso. Bâri' marè satèya polè. Lagghu', lagghu'. Fa abat, pas ta' ellem. Fa bata ghadbana 'alaiha, pas sè lakè' peggel samalem. Mè' ta' peggel jhâ' sè lakè' abân-emban kadhibi'. Nèka ka' kantowan lè ghâmpangan bâ'na marèna. Ompor porè bi' ko'. Bujang kan, dè kan? Molè kadâ', molè kadâ', kadâ'. Molè. Tao apa ghellâ' rèya. La'anathal malaikatu hatta tusbiha. Orèng binè' sè dâ' iyâ jâ, Bu', èlaknat bi' malaèkat sampè' sobbhu. Jâ-kajâ, Bu', iyâ. Hei, ma' adâ' nyambi. Jâ-kajâ. Ucang sè lakè' cocok rè ko'. Nyaman kèdhi' sè binè' èmes-romes ghulâ sè èpèsowè bi' binèna. Marghâna colo' ngolil ra kan dâ' iyâ ghellâ'. Jhâ' nèka pangajiân parlo èpadâpa', Bu'. Masalah urusan atoro' ta' ètoro', iyâ lo' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampiyan por-por mes-mes ko' ta' kèra teppanè. Pacca'an. Ta' ètoro' padâ, ètoro' èkabin bi' ko' aghi. Mon ètoro'. Ta' parcajâ mayu ko' molè ètoro' mon ta'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mertung nèka. Oh, 18 la. Lanjut. Cè' padâna bân tang binè rèya. Lanjut. Èpaabidhâ. Terros sè abit. Mayu. La pidatona rèya, Bu'. Oh, aghellâ' nè'-kènè' tao apa kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, nèka kabhungaan, Ka'. Coba, mon sampèyan ruwet, kotta' nèka marghâna sè partama. Marghâna binè palèng, bhender. Mon sampèyan ruwet, marghâna lakè, kan? Nèka sè palèng bânnya' ruwet nèka, Ka'. Nèka, marghâna kalowarga nèka, lho. Yâ, manossa nèka adâ' samporna, Bu. Adâ' samporna. Tor kadhâng lakar bâdâ orèng nèka musibah, nemmo dhi lakè, nemmo dhi binè, ta' jembhâr, ngghi. Tor kadhâng lakè teppa' ka sè paratèn, mattowa ghighir ètto'. Bâdâ, kan? Lakè cocok, mattowa kalem, èpar malerrok mon neng-enneng. Bâdâ, kan? Lakè cocok, mattowa cocok, èpar paratèn, tatangghâ bânnya' colo'ong. Bâdâ. Lakè cocok, mattowa beccè', èpar saè, tatangghâ nyaman, malarat ta' andi' pa-apa sakalè. Adâ' rèng samporna è dhunnya rè, Bu'. Makè Kholil Yasin, Bu', makè Kholil Yasin. Kholil Yasin rè ana'na rèng malarat. Sala malarat eppa' bân embu' apèsa ghulâ. Eppa' ta' andi' roma, embu' ta' andi' roma, padâ ngampong ka tarètanna. Bapa' ongghâ ka Pontianak, embu' noro' kalowargana, pas alakè noro' kalowargana, araka polè noro' kalowargana ka Balikpapan. Dhâddhi ghulâ nèka ca'èpon orèng Madhurâ, kè' tabu', kè' cèthak, tambhâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè, ko'. Taon 2011 ghulâ ambu mondhuk, rencana ghulâ abinèya. Ta' paju, Bu'. Mènta paraban adâ' sè endâ', mènta ètola', mènta ètola'. Sapa sè endâ'? Cè' la potongan nga' rèya. Ta' dhi'-andi' pa-apa. Andi' sepeda motor sèttong otangan, sala otangan ghi' èblong adâ' soradda lèka. Yâ la rèng binè' tadâ' endâ', Bu'. Panabit ghulâ, ennem rèng binè' èpènta, nolak kabbhi. Bâru' sèttong nèka la panabit pas èpabhâkalan bi' kèyaè, pas abhâkalan ghulâ 6 bulân. Ollè 6 bulân, mènta paburung sè binè' ta' endâ' kèya. Ghulâ kèr-pèkkèran ghi' 2011, mon sampè' 2015 ta' abinè, alakèya bhâko bi' ghulâ. Panabit pas ghulâ andi' kanca ustad, ustad nèka andi' alè' mondhuk è tempat laèn. Èkèdhing bherta alè'na nèka bhâghus, ghulâ ghi' ta' onèng ka alè'na, bi' ghulâ pas èpènta ka kaka'na nèka. Bi' ca-kanca, mè' ro-moro mènta mon ghi' lo' tao ka orèngnga, torot kor la binè'. Enjâ' lambâ' tao ka orèngnga mènta lo' èkendhâ'i. Pas endâ', kaka'na endâ', alè'na èpènta endâ', ghulâ ghi' ta' onèng. Kalowargana pas endâ'. Alhamdulillah, teppa' ka sè raddhin, Bu. Pas nèka sè abhârengngè ghulâ molaè ghi' malarat, ta' dhi'-andi' pa-apa sampè' mangkèn ghulâ. Alhamdulillah, ta' ngalèng pabherri'na Pangèran ghulâ. Molaè sè èkakan lambâ' ta' dhi'-andi'. Mangkana mangkèn ghulâ makè la ro' pangajhâr akandhâ, janda èkabina. Ajo karo ècolo', Bu, mon è atè jhung sara'an. Aghâjâ'. Pè-apè. Tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Ya, kèng ca' nyonyo-nyonyo èkabin bi' ko' marèna kèng nyonyo-nyonyo. Mangkana mangkèn, ampon èpatabâri ghulâ, kèng ta' dhâddhi ghulâ, Bu. Nolè ghulâ èpatabâri, pola kasokan abinè polè, kèyaè. Sèng ro' Madhurâ, pola kasokan nambâ, kèyaè, pola kasokan. Ta' dhâddhi sè masakè' anè' binè. Arapa? Polana ka'dinto sè abhârengngè ghulâ molaè ghulâ ghi' malarat, ta' dhi'-andi' ponapa sampè' mangkèn ghulâ bi' Allah èparèngè. Ya ta' korang, la. Alhamdulillah. Dhâddhi ta' dhâddhi ca'èpon orèng Madhurâ, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat apolong bân sè towa, neng-sennengnga apolong bân sè ngodâ. Èngkèng mon terron. Ya, jhâ' normal. Cukemmè polè. Ana'. Pon, terros-terros, ghi. Dhâddhi orèng bhunga nèka sè partama mon andi' lakè soleh, atèna bhâghus. Orèng lakè nèka bhunga mon andi' binè. Sè nomer dua, "Wa auladuhu abrara." Orèng bhunga, orèng senneng nèka mon andi' ana' sè tako' dâ' Ghustè. Sampèyan sè andi' pottra-pottrana bâdâ è lembaga Miftahul Ulum. Sampèyan makè ta' andi' dhunnya kèng mon ana'na andi' ana' lèma' atoro' oca' kabbhi, bâjâna abhâjâng-abhâjâng, bâjâna ngajhi-ngajhi, èro-soro mangkat, èlang-lang neng-enneng, èkoca' atoro'. Bhunga ta' bhunga? Jembhâr ta' jembhâr? Sampèyan dâteng molong kopi lem-malem, ana'na èkatèla asandhâng sajâdâ pas berangkat ka masjid, kol 5, dâpa' ka masjid pas emmik odi', pas amonyè sowarana ngajhi cè' nyamanna. Jembhâr ta' jembhâr? ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Bapa' ngèro maneng ngoca', "Dinah, na', makè tang-otang rajâ kor kakè pèlak ngajhi dâ' iyâ engko' eppo' èko." Embu'ung ta' bettah mon karo ngèdhing sowarana. Berka' ka masjid terro ngatèla'a ana' sè neggu' emmik, èbukka' labângnga masjid adâ' orèng ghu ta' HP tompangngaghi ka emmik dâ' iyâ. Ternyata HP-na sè ngajhi bugel. Ana'na dhibi' kapan ngajhi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Rèng lèbât nyambit, "Hayya." Lagu Cèna sè èbâca jiyâ. Walladzina kafaru, kafaru, wa kadzabu bi abi. Bi abi. Kè Ma'ruf nyambit, bâdhuk bân Qur'anna jâ, Cong, ya, kok. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr dhâddhiyâ ana' poto sè soleh pottrana sampèyan. Dâ' remma carana ana' poto ma'lè soleh? Èkabâlâ'â, Bu'. Ma'lè ana'na sampèyan dhâddhi na' poto sè bhâghus, èkabâlâ'â ta' èkabâlâ'â? Na' poto nèka bhâkal saè, pèrengngaghi. Orèng Tambingan, Galaksi, pottrana sampèyan bhâkal saè, okoranna rèng seppo binè'èng kodhu saè. Mon sampèyan saè, pottrana pagghun saè. Kèng mon sampèyan ta' saè, jhâ' ngarep pottrana saè. Apa-napa? Ana' nèka bhâkal noron ka rèng towa binè'. Tèngghu bi' sampèyan mon bâdâ na'-kana' pèlak, tèngghu rèng towa binè'èng. Mon ta' ahli tahajjud, mungkin ahli ngajhi, mungkin ahli sodako, mungkin lebur ka ulama. Tèngghu mon bâdâ na'-kana' hebat, tèngghu mon bâdâ na'-kana' berprestasi, tèngghu rèng towa binè'èng. Jelas? Jelas? Pabhâghus sampèyan, ana'na sampèyan bhâkal bhâghus. Mangkana sampèyan ta' ollè ka pottrana pas ampon ngoca', "Kakè nè, pacè' calèpèrra, noron ka sapa? Noron ka kakè, jâ." Jelas? Mangkana jâgâ, Bu', jâgâ. Pabhâghus sampèyan malè ana'na bhâghus. Arè, rè, tang kanca, rè. Arè, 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 arè. Ta' patè berpengaruh ka ana', Bu'. Rèng lakè' nèka makè bhâghus, makè ahli ibadah. Kèng mon sè binè' ahli maksiat, pottrana sampèyan ta' kèra bhâghus. Jelas? Toman onèng Nabbhi Nuh sampèyan? Onèng Nabbhi Nuh? Hah? Kan Nabbhi Nuh? Ta' onèng? Oh, iyâ padâ. Iyâ enjâ' to ko' nyangghu, ko' nyangghu marè mon-temmon. Nabbhi Nuh, nabbhi sekaligus rasul. Bahkan Nabbhi Nuh nèka maso' kategori ulul azmi, hadirin. Tapè Nabbhi Nuh nèka andi' ana', ana'na nyamana Kan'an. Kan'an nèka kafir. Ma' bisa kafir jâ' nabbhi bân rasul? Sèttong alasanna ca'èpon ulama. Nabbhi Nuh nèka andi' binè, binèna nèka kafir. Mangkana ana'na nèka bânnè noron ka Nabbhi Nuh, tapè noron ka binèna sè kafir, rè, Bu'. Mangkana neng Qur'an, "Ya bunayyarkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim." "Cong, ayo abhâreng engko' ongghâ ka kapal." "Enjâ', Pa', ta' noro'a kakè, engko' ongghâ ka ghunong jâ dhâggi'. Tara ghunong Gambir, Cong. Bi' aèng dhâggi' ko' salamet dâpa' dissa. Mon dissa korang tèngghi ngallèya ka Gumintir ko'." Napa ca'èpon Nabbhi Nuh? "La 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim." Tadâ' sè bisa masalamet, Cong, kecuali bi' Allah ètolongè. Nabbhi Nuh adhâbu ghi' ta' marè, ana'na èpoter bi' aèng, aèndher. Ana'na Nabbhi Nuh ka'dinto matè dâlem kabâdâ'ân kafir, hadirin. Padahal bapa'na nabbhi, kèng mon rèng towa binè'èng kafir, ana' ta' kèra noron ka bapa', noron ka embu'. Apa-napa sebab? Karena ana' nèka lebbi semma' dâri embu'. Perhatikan, ana' lebbi semma' dâri embu'. Ngandung 9 bulân, bapa' karo mangandung. Embu' rembi' antara odi' bân matè. Embu' makalowar cèthak. Bapa'. Bapa' bâdâ è lowar. Bapa' pentong sakalè. Otabâ karè ngapa dinna' rè, Ka'? Dhâddhi embu' pakèdingngaghi, Bu'. Embu' è dâlem makalowar cèthak, bapa' adântè' è lowar. Wahahaha. Maka dâlem cèthak è ko'. Otabâ kabinè napa dinna' mè' cè' dâjâna rè? Dhâddhi bhidhâ. Embu' nyosowè ana' duta. Bapa' ènggi nolongè ngemban. Lè, bapa' kan karo nolongè ngemban, ta' nolongè nyosowè. Wo, budhu dinna' rè. Ta' iyâ, Bu'. Ngandung, berrâ' ta' berrâ'? Nyèksa ta' nyèksa? Malarat ta' malarat? Tor kadhâng paghi' bâdâ bâu. Bâu nasè', kapan ngakan nasè', owè'. Bâdâ bâu arè, kapan sèyang ta' nèng kalowar dâlem kamar, bâdâ. Bâdâ sè bâu lakè, kalakèna dhibi' bâji', bâdâ. Ketika ngandung bâu lakè, kalakèna dhibi' bâji', bâdâ. Anèng kalakèna tatangghâ lebur, bâdâ. Lebur dinna' rèng ko'. Pas a-TikTok, "È antara seppèna atè, lakèna orèng sè èpèkkèrè, è bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara." Padâ lètèrra bân sè acaramah rèya. Ngandungan empèyan berrâ' 9 bulân èkadhibi'i, bhender? Rembi' antara odi' bân matè. Sakè' ta' sakè'? Malarat ta' malarat? Nyèksa napa ta' nyèksa? Jherrâ apa enjâ'? Oh, yu, lebur aja ya. Sakè' apa enjâ'? Sakè'. Jherrâ apa enjâ'? Iko. Nyosowè 2 taon, Bu'. Ya Allah, sè lakè' nang-tennang ju'-toju', sè binè' makè pangajiân mon andi' ana' nyoso dâ' iyâ, Ju'. Jeng-menjeng. Iyâ. Pangantoghi rèng binè', kèng mon ana' ghi' ngèdhing, ta' bisa tèdung, Bu'. Bhender. Ana' ngèddhâ, lakèna ghi' ato'-bâto'an. Terancam ghi' narjâ, Bu'. Tengnga malem sampèyan tèdung, pa' nyamana, pa' ana' ngèdhing. Kaulâ atanya'a, sè ngèdhing kaadâ', eppa' apa embu'? Eppa', Bu'. Iyâ, Ka'. Bapa' sè ngèdhing kaadâ', kèng bapa' kapan ngèdhing binèna sè èghurdhâk, "Ana', ana', ana', ana'." Sè lakè' ngallè ka kamar bârâ', Bu'. Sè binè' jâgâ kol 3 malem sambi dem-meddem èsosoè. Ambu ana'na jhâ' lopot èlongnga sè ètapetthaghi dâ' iyâ. Ana'na ta' nènga nyabâ. Ollè sajjhâm marè nyosoè èsabâ ana'na tèdung polè. Kapan ana'na tèdung ghu ta' lakèna abâli polè. Ngèddhâ nè'èng èko. Iyâ, ngèddhâ arapa? Èkacongnga ngèdhing, Ri. Mangkana ana' noron ka kakè karna sè nyèksa sampèyan, Bu', bânnè noron ka rèya, Bu'. Bhender. Abu, jhâ' nyosoè bi-lebbi ana' lakè', labâk semmo towa ro, ra'-para' tombuwâ ghighi. Ta' ènggi, Bu'? Jhâ' nè'-binè' acarèta ka ghulâ, dhu mon ana' lakè' kapan ra'-para' tombuwâ ghighi, jhâ' rèngan ngèkkè' mon lakè' èko. Lo' padâ bân ana' binè', lakar dâ' iyâ lakè' jiyâ, Bu', ta' sè kènè', ta' sè towa. Ana' lakè'! Mangkana, ana'na terro bhâghus, yâ. Pabhâghus sampèyan, Bu'. Sè partama, abu, sajjhâm, sajjhâm pas pon. Carus-terrosan. Mè' ta' dhâddhi tokang parkir, Bu, terros-terros. Perhatikan, mangkana mon terro bhâghus, yâ, okorna sampèyan. Pabhâghus, Bu'. Saten-bhuntenna sampèyan pa ahli ngajhi Al-Qur'an. Bu', oi. Oi. Empèyan è dimma sajâdâ bân ruku' èsabâ'? HP-na. Qur'anna sabâ' è adâ'na dâ' iyâ. Dhâddhi empèyan bân abhâjâng ngatèla' ka Qur'an rèya. Qur'anna sabâ' è adâ'na pabhâjângan, sabâ' è attassa kardus, sabâ' è attassa katthok. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgghâ Qur'an arè èkala', Bu'. Dina ta' osa bânnya', bân marè abhâjâng saayat ta' apa-apa, sè pentèng bân marè abhâjâng jhâ' buwân-buwân. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat, kalakowan sè palèng bhâghus nèka bânnè kodhu bânnya', makè nèng dhiddhi' sè pentèng ta' buwân-buwân nèka lebbi bhâghus. Aèng makè la karo nyapcap, kèng mon ta' bu-ambuwân makè bâto colbeng. Bhender. Karo nyapcap, kèng makè nèng sacapcap mon ta' bu-ambuwân cethèk, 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 makè bâto colbeng. Padâ dina makè la ngajhighân saayat, korbhân marè abhâjâng sampèyan nèka, jhâ' toman tobâng, tèngghu ana'na sampèyan, bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto solihin solihat. Aèng nyapcap, Ka'. Makè ghân sacapcap mon èbân malemmaghi, Ka'. Ongghuwân, rè, Bu'. Marèna molè sampèyan mon bhâjângnga dhuhur, sarè ghâllu Qur'anna. Nyarè kardus sarè mè' sabâ' è adâ'na pabhâjângan. Qur'anna sabâ' dâna. Marè abhâjâng, empèyan pastè enga' sè ngajhiyâ, karna Qur'anna èkatèla'. Sènga' jhâ' jâgâ mon ta' dâgghâ Qur'an nèka èkala'. Saayat lo' apa-apa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Lo' napa, lo' napa? Marè asar, terrossaghi dhâggi'. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Shadaqallahul Adzim. Marè maghrib, jhâ' jâgâ mon ta' dâgghâ èkala' Qur'anna. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul Adzim. Insyaallah amanto tello' hatam Al-Baqarah jâ. Kèng nèka lebbi bhâghus karna ghulâ bân sampèyan mangkèn ta' toman ngajhi ghi' nabuk. Dâ' remma ana'na sè pèlèka ngajhi mon ghulâ bân sampèyan ta' toman ngajhi. Mangkana biyasa'aghi kalowar kalimat-kalimat saè, ngemban ana', pasaè. Sallallahu ala. Dhâddhi ana' nèka arekam kalimat-kalimat bhâghus. Astaghfirullah Rabbal baraya. Ana' nèka arekam, jhâ' ngemban ana', sala ta' èmaca'aghi sholawat, pas sè kalowar, nompa' kapal, jhâ' nganengnga tangalè', nompa' perrèng jal-kunjalan, jhâ' laghi' kènè' la èajhâri nompa' kapal ana' kakè, jhâ'. Andi' bhâkal jhâ' ngabhunga, nyoso na' nyoso èko. Èkala' orèng ollè ghânjhârân. Pasaè, siap saè, Buk. Sè nomer duwâ', jâgâ aurat, Buk. Jhâ' ampo mataowan aurat ka orèng laèn, ma'lè ana'na sampèyan bhâghus. Yâ, Buk. Jhâ' ampo mataowan obu', haram matao obu' nèka. Empèyan mèkkèr sè haram karo matao pokang, matao dâdâ. Obu'na sampèyan nèka aurat, sampè' neng kètab fikih, obu'na sampèyan èghunthèng, ghulâ ka orèngnga ta' onèng, obu' ngetthok èpatao ka ghulâ. Haram hokom marè, Bu. Haram. Karna ca'èpon ulama fikih, "Wa kullu ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan." Mon ketika asambhung èjhelling haram, makè apèsa èjhelling pagghun haram. Obu' ngetthok empèyan èghunthèng èpatao ka ghulâ, ka orèngnga ta' ngatèla', haram ghulâ ajhelling, Bu. Ghi' lagghu' obu' empèyan èghunthèng, lem-malem sampèyan èkabin bi' ghulâ. Kan la halal sampèyan, kan? Yâ kan, mon marè èkabin kan la halal. Napa-napa polè karo obu'ung. Makè obu'ung. Yâ obu'ung. Yâ kan bâdâ laguna. Dari bukit-bukitnya yang menghijau sampai lautan yang biru. Hai hui, hai hui, yâ kok. Sampèyan èkabin lem-malem, empèyan la halal kabbhi, kèng obu' sè èghunthèng ghellâ' ghi' lagghu kasala. Obu'na sampèyan èjhelling bi' ghulâ pagghun haram, makè sampèyan la dhâddhi binè ghulâ. Mè' haram, karna obu'na kassa' apèsa dâri sampèyan, sampèyan dâlem kabâdâ'ân ghi' ta' halal ka ghulâ. Berrâ' ta' berrâ'? Towè obu' jâ. Oh. Ta' kodhungan, yu, sowab. Nyangghu ta' sowabbhân naraka ngara. Mon kalowar jhâ' ampo ngangghuyan legging. Tao legging? Onèng legging, Ka'? Legging nèka calana, sala kaènna tèpès, kot. Ènte' ghâllu. Cung ghâllu, ini. Sala tèpès ketat, ya Allah, kapan èangghuy pas metto belluran, Ka'. Bettès, bettès. Bettès sè metto belluran. Ya Allah, apana polè sè ngangghuy bâk semmo lempo. Paènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Adâ' na'-kana' kè'-lakè'an paha lagu, "Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Rambutnya terurai rapi, senyumnya manis sekali, membuat Abdul berdiri. Wis, bhâghus, ma' lè saè, Bu', ghi. Bâdâ bârâmpa mon terro odi'â senneng? Nomer sèttong. Binè soliha otabâ lakè so. Nomer duwâ', andi' ana' sè tako' dâ' Ghustè. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin, andi' tatangghâ sè ghus-bhâghus. Sè nomer lèma', wa ayyakuna rizquhu fi baladih, andi' penghasilan, andi' dhunnya è dhaèrana dhibi'. Empa' nè orèng bhunga, Ka'. Binè soliha, ana' bhâghus, tatangghâ bhâghus, andi' dhunnya, andi' lako è dhaèrana dhibi'. Orèng bhunga marghâ empa', ruwet. Empèyan mon ruwet, ghu ta' empa' nèka sè bâdâ kalèro. Mon ta' marghâ binè, marghâ ana'. Mon bânnè marghâ ana', marghâ tatangghâ. Mon bânnè marghâ tatangghâ, marghâ dhunnya. Pastè empa' nèka, lho. Orèng senneng empa' nèka. Orèng ruwet marghâ empa' nèka. Sè empa' nè mandhâr èparèngana ghus-bhâghussa kabbhi ka sampèyan, dè. Demikian yang bisa kami sampaikan. Lèbât 10 mennit sajjhâm, yu. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjutkan setelah pesan-pesan berikut ini. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di sini ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.